arkadaşlar. Biz buraya bir tane dükkan açmıştık, şöyle bisiklet tamir ediyorduk. Şimdi bir tane müşteri geldi arkadaşlar. Eşyalarımız da burada, kasamız da burada. Burada bizim dükkan kedisi. Biz de buradayız. Eldivenlerim takılı benim. Bununki de nerede? Burada. Şimdi onlara gerek yok. Şimdi arkadaşlar Freni takılmış. Şimdi biz oraya gideceğiz ve bisikletin frenini orada size açacağız, yaparken göstereceğiz. Sonra buraya getireceğiz, zincir yağlama bakım falan yapacağız. Haydi müşterimizin evine gidelim. arkadaşlar Merhaba, geldik. Evdeyiz. Müşterimiz Gözükmek istemiyor. Bisikleti bu. Eskiden biz bu bisiklete o stikerleri falan yapıştırmıştık arkadaşlar. Belki tanırsınız. Şimdi freni yapacağız. Stickerlar biraz solmuş çünkü jel sürtmemiş. Evet, jel sürdürmemişti Bir beyefendimiz. de her zaman bakımını yaptırmadık. Bisiklet burada. Biz buradayız. Baba da burada. Geldi. Bunu kullanabiliriz. Belki şöyle. Setimiz burada. O bizim diğer müşteri. Arkadaşlar markamız vardı, şarjı bitti. Ya. 2 gün üst üste iş yaptık da onları çekemedik, çok yoğunduk. Değil mi? Bak bu buraya tam uydu. Bakın arkadaşlar. Ama elimizle yapacağız. Yine uyduracağız. Elim ile dayı, elim ile. Burayı elinle yapamazsın. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar önümde şu parmağımı sakladım. Şu. Bakın. Şu. Öbür taraftan arkadaşlar. Şu parmağımı Burayı biraz saklattım. geri çektik. Geriye çekmiş orayı ve usta. Arkadaşlar ben komple telden geri çekmiyorum çünkü tel sıfır. Ben kauçukları geriye çekiyorum. Çektik, açıldı. Açıldı arkadaşlar. Ama teller boşa çıkmış. Arkadaşlar daha demin sanki kaza oldu gibi duydum da size kaza gibi olduğunu duyduysanız Bir sürü varmış lan. Buna da uydururuz. Aha. Uydurduk. Ama oraya gerek yok. Orayı tekeri sökeceğimiz zaman söküyoruz biz. Arkadaşlar şimdi sürüklenebilir hale mi? Bunun açıldı mı? Sürüklenebilir halde. Ama müşterimiz isterse biz bunu çekiciyle çekelim. Sen sor müşteriye. Olur diyor. Tamam, müşteri bunu bisikletlerle çekin diyor. Biz o zaman kamerayı şuraya koyalım. Kamerayı şuraya koyalım. Senin bisikletle mi, benim bisikletle mi? Biriyle. Biri oturacak üstünde. Oh my. Müşterimiz oturacak. He. Tamam o zaman arkadaşlar biz çekip geri dönüyoruz. Bay bay. Arkadaşlar biz çektik. Bisiklet burada. Hatta siz elinizle getirdiniz derseniz de halatımız da burada arkadaşlar. Bisikleti şimdi yukarıya alır mısınız rampa? Ben alayım, siz Arkadaşlar tutun. bir dur. Bir getir şuraya. Arkadaşlar buraları sökmek için bizim alyansımız vardı, altıgenimiz vardı. Ama şimdilik kayıp. Arkadaşlar tırpık bir şey geldi. Biz şimdi bunu buraya getirdik. Halatımızla bağlayacağız. Arabanın çok güzelmiş. Bak ben sana tekerden vereyim. Yok tekrardan alıyorum. Buradan. Tut sen. Tuttum ben. Tamam orası orada kalsın. Bu tarafa yeter.
Jeep'i sahiplendi. Biraz sahiplendim. Merhabaten. Hello. Selamun aleyküm. Kedi ne oluyor lan diyor şu an. Buradan da gireriz. Şu an bir ödüldü. Ama kandırmadı. Kış cinler kış. Yallah. Oy. Selamünaleyküm. Tut sen şimdi. Tut sen şimdi. Arkadaşlar ben şimdi gittim. Parayı aldım, gördüğünüz 100 TL. Bakın şöyle. Buradan da buraya geldim. Buradan da gelirim ben bize. Hop geldim. Ben de buraya geri alayım mı? Hı? Bırakayım mı? Bak buradan da alacağız. Bırak. Yok bağlama bir bırak. Bağlamayacağım. Ben Dolama bir bırak. Lan. Var mı? Oğlum bak dedi. Geldiğinde işte böylesin ya. Bırak. Bırak. Şey yapacağız işte benim dediğim gibi bir de buradan bağlayalım. Güzel. Bak bunu böyle çekeceğiz. Şuradan bir tur dola, sonra karşıya bağlayalım. Bir tur dola. Şimdi karşıya. Ne düştü? Piller. Pillerde sorun yok. Onu aşağıya alsana biraz. Havacı. Tamam. Yine takalım. Tamam sen. Taktın mı? Pilleri de sepete al. Nerede piller? Bir yerde. Hayır, sal ben göremiyorum pilleri. Sal bunu. Çek sen gel bayağı bir. Biz.
Arkadaşlar işte biz böyle sarıyoruz. Evet böyle. Bağlayacağım şimdi. Ne oluyor lan? Lampanı böyle sağlam. İyi mi? İyi. Şimdi alamayız çünkü kedi elime saldırıyor benim. Birazdan alırız arkadaşlar. Şimdi bunun bakımı vardı. Matkap lazım, bir hatta tornavida. Çok güzel. Böyle biraz üstten bak. Şu an iyi duruyor değil mi? Şu an çok güzel. Şu an İyi. Şimdi tornavida var. neden? Şu zincir sökmek için. Orayı sökmeyeceğiz. Arkadan yağlayacağız. Hı. Tamam. Ama bir şu şeyi ver. Neyi? O demir olan. Evet tamam. Anahtar. Koltuğunu sıkacağız biraz çünkü bayağı oynuyormuş. Biz de denedik zaten oynuyor şu an. Bu nasıl kılıyor? Bu böyle buradan elle sıkılıyormuş arkadaşlar. Sıktık. Şöyle oturtalım. Şimdi başka ne bakımı var bunun? Zincir Yağ. bakımı. Yağ. Yani. İlk başta zinciri şundan sıkarak temizleyeceğiz. Sonra Sonra fren tutmuyormuş. Onu zaten orada yaptık. Kararttık ama frenlere de yine bir bakım yapacağız. Ondan sonra ne kalır? Neyi var başka? Ne dedi müşterimiz? Direksiyon dedi. Bakım. Direksiyon. Bakım. Bakın. Bizim spreylerimiz Gitti. Evet. Ama boyalarımızdan kullanma şansımız var. Tekerlere baktıracağız. Arkadaşlar teker için bizim özel boyamız var orada birazdan getiririz. Ama bitti ama. He? Bakalım biz arkadaşlar siz bir bekleyin. Olmazsa yine teker bakım suyumuz Ben var. buradayım, sen bir bak gel. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Video devam etsin. Gözüne mi? Kafasına. Arkadaşlar ben getirdim şöyle bir şey. Hem Yanmasın gelmem lazım. bakın. Arkadaşlar hem bu arada hem pas sökücü hem boya yerine geçiyor. Katlaştırıcı kullanınca boya, katlaştırıcı kullanmayınca böyle pas teker sökücü. bakımı için kullanmayacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar limon almak isteyenler iletişime geçsin. Link gelsin. Bundan da yapabiliriz. Denersiniz. Şöyle. Dur bir dakika. Şu şeyi sökek. Dur. Ekranı sökek. Ekranı söksen ben böyle onları yap. Reklam değil. Şuradan sökeceğim. Çalkalayınca yollayacağız.
Yani soğuk kahve yaparmış gibi çalkalayacaksınız arkadaşlar. Özel maddesini söylemiyoruz. Özel maddeyi söyleyemiyoruz. İsteyenlere içine koyup veriyoruz. Şimdi ilk başta neyden başlayalım? Bence adı neydi ya? Zincirden başlayalım. Eldivenlerimizi zincir yağıyla kirletirsek tekrar bakmaya falan olmaz. İlk başta tekrar bakımından da değil, direksiyon bakımından başlayalım. Evet. Bunda boya özel maddeden kullanacağız. Buralara koyalım. Kapakla dökeceğim. Ölçüsünü biz ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kapağın rengi değişmiş. Şuraya biraz. Şöyle dökelim. Kapağın rengini göstersen. Bir dakika. Şöyle sanırım gitmesin. Tamam. Kapağın rengi acayip olmuş. Şöyle kan gibi bir şey. Ama bu. Kahverengi. Orada kan gibi gözüküyor da. Ondan kan gibi. Ben de Şimdi kullandık arkadaşlar, bunu direksiyonlu yaptık. Şimdi fırçamız kaybolmuştu bizim arkadaşlar. Akmıyor, şöyle koyalım. Elimizle ovalayacağız. Bir 10 dakika ovalayacağız arkadaşlar. Biraz rengi açıldı. Demirin yosunlaşmalar gitmez ama belki. Bilmiyorum o kadar. Fırça lazım da bize. Bizim fırçamız neredeydi? Arkadaşlar yerimiz Yeşiltepe Mahallesi Cumhuriyet Caddesi. No, kaç? Buranın olsun. Yani bizim dükkan. Şundan yapayım mı? Şundan bir parça keseyim. Evet. Şundan kessenize. Arkadaşlar Yeşiltepe, Yeşilkuyu, Bahşiş, Kulak, kepçe işi olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Buradan. Çok kesme. Böyle hemen yapıyorum ben. Arkadaşlar kepçe işi dediğim tamir değil. İyi. Direkt yani. Ya kazı. Bana şundan maddeden biraz döker misin şuraya? Şu maddeden. Nereye yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Şuraya yapıyorum. Bizim yaptığımız, ilk başta bizim yaptığımızdan verebilir misiniz? He? Şundan koydum, ondan koydum. Ondan da koyacağım çünkü o çok işe yarıyor. Bak göstereyim sana. Bak gel, bunu sürmeden bak. Rengi açıldı. Gördün? Bak paslar geliyor yavaştan. Bizim döktüğümüzden de geldi. Biraz. Bizim döktüğümüzden şimdi ver bize biraz. İçine dök direkt istersen. Tamam. Şöyle yedirelim. Oğlum. Felaket iyi lan. Arkadaşlar hemen gösteririz. Felaket bir şey. Siz ya. Arkadaşlar bakın eski hali şunun gibiydi. Yeni hali böyle. Fosiller gitmez. Daha yapıyoruz. Fosiller gitmez ama pasların Ya hepsini... gidebilir de daha yapıyoruz işte o ilacı sıkıp bekletmemiz gerek. Müşterimizin acelesi var. Müşterimizin acelesi yok mu? Ben sordum. Evet, ben aradım. Tamam onu da yaparız. Biz zinciri tekeri falan yaparken oraya sıkacağız, bekleyecek.
Ama suda iyi lan. Tamam, başka nerede? Bir yeri daha yağlayın demiştim. Şura. Şuraya direkt döksene. Bunlar mı? Aha. Oynatalım bir direksiyonu. Bakın biz bu yüzden tekere bağlamıyoruz. Tamam. Girdik. Şuna girdik. Şu an direksiyon daha rahat oynuyor. Evet. Stickerları hiç bakıma getirmediği için biraz solmuş. Bir de ilk başta jel sürdürmedi. Ama hala şöyle sapasağlam duran stickerlarımız var. Biz yağ dökecek ya. Şöyle öne takmıştık. Şöyle arkadaşlar, şöyle itfaiye falan istemişti. Onlar sağlam hala. Arkadaşlar müşteri kendisini göstermek istemediği için gelmedik şu an. Şu an hala yağlama işini yapıyoruz. Güzel. Şöyle yer kaldırarak. Yaramıştı biraz bisiklet. Arkadaşlar bisikletin ayaklığı yok diye bağladık. Ayaklığı olunca bazen bağlıyoruz. Bazen lastik bakımı, sökümü falan olunca, lastik Ters bakımı çeviriyoruz. zor olunca ya asıyoruz ya ters çeviriyoruz. Tamam, şu an bitti. Şu an biraz beklemesi lazım. Evet. 10 dakika gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz 10 dakika bekleyelim. Sen Bir dakika. Arkadaşlar bir de bizim şeyin tepkimeye girmesi için şimdi bir ses çıkarıyor. markayı kapat. Kapattım. Bu da şey için, onu tutması için, o bizim döktüğümüz şeyi tutması için. Arkadaşlar biz kısaltmak için durduruyoruz. 10 dakika sonra açacağız. Haydi durduralım. Merhaba, geldik. Geldik arkadaşlar. Şöyle hop çektik. Arkadaşlar. Bak dur şunu göstereyim, getir. Bak şu paslara bakın. Bak şu pasa. Şu pasa bak. Hepsi gitti. Arkadaşlar o böyle tertemizdi. Bu renkti. Pas rengi oldu. Şimdi burası böyle oldu. O yeşillikler işlemiş zaten. Geçmez. İşte böyle. Şurayı biz yaptık arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Lastik bakımıyla zincir bakımı kaldı. Lastik değil mi? Evet. Lastik için ters mi döndürek? İlk başta şeyi yapar. Zinciri. Beni zinciri kırmetmeden lastiği yapmamız. Döndürmemiz gerek. Lastik içinde. Bu ipler de döndürebilir miyiz? Deneyek mi? Yok. Ama istersek asalım, evin orada asabiliriz. Asmayak ya. Böyle yapak. Böyle yapamaz mısın? Yapacağız, lastiği böyle yapacağız. Orayı sök. Orayı sök. Yatırak öyle yapak. Hatta burayı sök. Burayı sökemem. Orayı sökeceğim. Ben tutuyorum, sen sök. Tutma, gerek yok. Düşer. Düşmez. Düşer. Biraz Evet, sen tut. çekil. Yavaş yavaş. Yatmıyor. Yatıyoruz yavaş yavaş. Sakin sakin. Tamam. Tam Yeter, yatırma. yeter. Tam yatırmıyorum. Tamam. Şimdi özel eşyamızı ben bir çalkalatıp Ben bir getiririm. eldiven takayım yine. Sen eldivenini
Beziniz nerede? Bez? Ne bezi? Küçük bez. Orada. Ben bastım biraz kursun. Islattım ya. Şimdi oradan bir tane bez koparacağız. Bunu bırak, o çok küçük değil. Yok bunu kullanacağız. Bırak. Koparsın. Evet. O küçük olur. Elimizle de yaparız ya, sorun yok yani. Kartonla yaparım oğlum ben. Yok. Gel bununla yeter bu. Hani geliyor. 2 dakikada yaparım ben gel. He, bir şeyimiz var, dur ya. Dur ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, bu şey bak şöyle köpürecek. Şöyle bakın. Köprüyü görüyorsunuz. Köpürecek alakalı. Şöyle yapın. Mandalina kabuğuyla daha iyi oluyor ya. Mandalina kabuğu getirin. Tamam, onun suyunu da biz bunun içine sıktık. Hadi gel. Ay mandalina kabuğu işte. Arkadaşlar kabuğunun asidi işte asidini kullanıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ben yine kabuğuyla da yapacağım. Al sen. Kapağı dök. Kapağı şuraya koy, ben direkt yaparım. Ben öyle yapıyorum. Anladın mı? Ben de dökeceğim. Janta değil. Nereye? Sen diğer lastiği yap, Olmuyor, yapma. Bana da versene. Biraz Janta da uygulayabilirsiniz ha. Jantı parlatıcılarına. Jantı parlatıcılarına yaparsan felaket olur. Bana mı ya? Canım benim. Oh be. Parladı resmen, parladı. Ah. Yeni lastiği döndürmek lazım. Daha iyi. Şöyle. Burası oldu mu senin? hayır. Bana da beş keseriz o ya. Hı? Keseyim mi? Ya oğlum ya. Yerim olmaz. Bekle. Pasparlak oldu arkadaşlar. Bu senin çakıyla kesiyorum. Hı?
Sen gelsene. Oğlum ben neyle yapacağım? Ben götürürüm sana. Efendim. Tamam. Oo, bıcı bıcı. Wow, bıcı bıcı. Wow. Ben çok az kestim. Elimle. Sonra bir fıst yaptım seninkiyle. Şimdi kes ortadan. Sen de elini kullan. Sen şimdi kullanmayacak mısın? Sen şimdi kullan. Yeni gönder. Ay eski yollar. Ben geliyorum arkadaşlar. Ne? İçeriden kalacağız. Dışarıdan. Yok lan içeriden. Devam ki, devam ki. Devam ki, devam ki, devam ki. Bu dumanla menle kınlar, kızanla kınlar. Ama biz bunu kilitleyemeyiz ki. Kilitli çıkabilir mi? Videoya çıkabilir mi? Niye kilitleyemeyiz? Buna kilit takılmaz. O zaten kendi kilit. Dedegilin oradaki gibi. Bakın
Arkadaşlar kurudu. Hala parlak. Ben de yaptım hala. Kurudu. Hala parlak. Tamam bitti hazır. Zincir kaldı. Bir zincir kaldı. Kapat hadi Özlem. Hemen kaldıralım. Oh, ayak var orada. Hop. Tamam. Biraz daha. Biraz daha. Tamam. Önde. Tamam. Bırak onu. Bırak. Bırak. Zinciri böyle mi yapacağız? Tamam getir ya. He tamam. Ben ya eski eldivenimle yapacağım. Eski eldivenimle yapacağım. Elimizi pisletir. Gel. Ki. Pislenmez yani. Şöyle. Bir öyle yaparız. Pislenmez elimiz. Buradan kapatalım. Sorun yok. Buradan yaparız. Bak ben buradan sen buradan direkt yaparız ya. Hadi Buradan ver. döndür. Buradan ver. Yok döndür. Buradan. Sen Ben işte takılıyor. bırak bırak. Ben döndürüyorum. Dur bir. Şimdi yağı dökeceğim. Dur bekle ben diğer tarafa geçeyim. Başlayalım. Başlayayım mı döndürmeye? Döndür alalım. Bir dakika. Yağı. Ben niye buraya doğru attım? Arkadaşlar bu arada arabanın sahibi çarşıya gitmiş. Bugün gelmeyecek. Yani sizi döndürebilirim. Hayırlı. Hazır. Rüzgar Bey. Rüzgar. Geldi. Hazır. Müşterimiz bize çok güzel çalışıyorsunuz dedi ve bunu hediye etti. 100 TL de
üstüne üçlü priz. Çalışıyor mu üçlü priz? Siz denersiniz, ben deneyemem. Şimdi bunun biraz kuruması lazım, böyle yağları coşsun. Biz bekleyelim. Arkadaşlar nasılsınız? Bir de bakım vlog gelecek. Değil mi? Bakım vlog gelecek. Ben çıkarıyorum eldiveni. Ses çıkartmasını giderebilirseniz giderin. Müşterimiz. Bir döndürsene yavaş yavaş. Bir dakika. Sen döndür, ben ayağımla tutayım. Nereye çarpıyor? Gördünüz mü? Ya dikkatli olun. Çok yağlı olur. Şimdi akıyor ya. Ama yine yaparız. Bize hiçbir şey engel olamaz. Beyefendi, az kaldı işiniz. Birazdan göreceğiz. Hazır oluyor. Değil mi? Arkadaşlar bir de ağzımdaki lollipop var. Yanlış anlamayın. Döndür. Bekle. Önce Yok bekle. Sesim kaydı. sesin yarısından çoğu gitti. Ben size diyeyim. Bak, dinle. Bir nokta çarpıyor. Kerpeten. Dene. Tamam. Çok güzel. Çok az daha. Deneyi. Birazcık kaldı. Altta doğru. Deneyelim. Dur. Dur bekle. Bir dakika. Çek kerpeteni. Tamam. Çözdük ses işini de. Çözüyoruz. Beyefendi. Sesi de gitti. Bakın. Pedal çevirdiğimizde Çok ses az de kaldı. yok. Onu da götürelim mi? Tamam mı? Tamam. Onayı da aldık. Sıfır arkadaşlar. 0. Bunu çözüyor muyuz? Çözelim. Bekle şunu da Ben de geliyorum. Arkadaşlar. Bana yazıyor şu var tahta kapıdaki. Şu anda kutu. Diyor. Söküyorum ben. Aç hemen. Tut bisiklet. Sen bırak şimdi bana. Bırak.
Buradan mıydı? Şimdi şöyle. Sonra. Ver. Çekil bakayım. Ben alttan çıkartacağım. Ya dikkatli ol. Dur yağları alayım ben. Dur bekle. Şu odunu da alalım. Bu odunu tam ayarlanmış gibi. Ortası kaldı. Bekle diğer ucu burada. Ha? Sök orayı. Bisiklet çık. Çekil indirelim. Pillerini de alacağız. Pilleri orada. Ben koydum. Sepete bakar mısın? Koydum arkadaşlar ben. İstersen gösterebilirsin arkadaşlara. Önemli. Arkadaşlar frenler de tutuyor. Bakın şu an rampadayım. Ayağımı kaldırıyorum gitmiyor geri. Bakın ama bırakınca gidiyor. Tamam. Hazır. Müşterimize götürelim. Müşteri zaten dükkana geldi. Dükkanla müşteriye verirsiniz. Merhaba. Ücreti aldım. Ücret aldım ben. Size evinize koyun. Hadi görüşürüz. Bekle, kapanışı yapmadım. Getir. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.